e hustifikashon, e pakiko ta haya ku e hòf aki ta asina importante. I den seshonnan ku nos tabata tin ku gobièrnu, ku ministernan, loke a resaltá tabata ta ku ta pone un peso masha grandi mes na e echo ku dor di sigui e proseso di un consensus Rijkswet i dor di implementá e Rijkswet aki na Aruba ta bai haya uno akseso na un redukshon di e interes ku e ta paga riba e debenan ku ta tin, entre otro e debe di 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 covid, di temporada di covid, i Aruba lo haya akseso na interesnan faborabel, interesnan òf por haya akseso na interesnan faborabel pa ku fiansanan den futuro. Adem tambe a wòrdu menshoná ku mester sigui ku e palabrashon di Rijkswet pasobra ora ei ta mantené pas den Reino. Ta palabranan literal ku a wòrdu usá. Pero echo ta ku e gran mayoria di e argumentashon na fabor di e lei di Reino aki ta argumentonan finansiero. Anto ora e pregunta ta. Esakinan ta esakinan ta asuntunan interkambiabel, dus ami por interkambiá outodeterminashon pa un mihó deal finansiero? Den den opinion di sindikatonan e e derecho di outodeterminashon no ta algu ku bo por negoshá kuné. No ta algu ku bo bisa oke bo sa si bo paga mi tantu e ora ei mi ta willing pa duna bo e outoridat pa disidí riba mi òf ta duna bo e outoridat pa Abo tuma desishonnan sin ku abo ta un órgano ku a wòrdu apuntá dor di mi pais. Esaki no ta algu ku bo por bo por negoshá. Aruba, manera nos a indiká, tin mas di dies aña ta hasi esfuersonan pa kumpli ku e normanan finansiero i a bin ta logra esakinan tambe bou di e interes aktual. Pues, pa bai dal un strap atras pa ku nos posishon outónomo den Reino a kambio di benefisionan ku ta puramente finansiero, simplemente den nos opinion no ta hustifiká. E argumento tambe ku di e forma aki ta mantené pas den Reino dor di sigui ku e proseso di konsensus, nos no ta di akuerdo ku ne. Partidonan ku en todo kaso riba papel, en todo kaso formalmente ta supos di ta igual den Reino, mester tin espasio pa por interkambiá di opinion i diskutí ku otro riba un forma, manera ta bisa na hulandes, zakelijk, sin ku niun ta bai sinti su mes malo òf ta bai sinti su mes ku pas ta wòrdu wòrdu interumpí pasobra tin un diskushon. Atrobe sirkunstansianan ta kambia i na final di dia, E interes di e pueblo di Aruba mester ta na prome lugar. Pues si e interes di pueblo di Aruba ta cu no, nos no por sigui cu un consensus Rijkswet, nos tin cu busca esaki na un legislacion local, manera cu ta tumando lugar pa e ultimo dies añanan, esey Mester ta loke ta guia e proseso. E deseo di e pueblo ta loke ta guia e proseso. No e echo ku no a priori por ta Hulanda no ta bai no ta bai ta muchu kontento ku mi. Den pasado nos a konosé esaki papiando di nos status aparte, tempu nos a drenta nos status aparte, esaki a wòrdu mará na nos independensia dies aña despues. No solamente un akuerdo riba papel hinká den nos statut. Sin embargo, dor di cambio di circunstancia, Aruba a papia di un forma zakelijk cu Hulanda y a logra scrap esaki. Dus, otro prueba mas cu acuerdonan por wel di existi, pero esakinan semper por cambia na caminda dependiendo na circunstancianan.